Nekkini ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas pour nous avoir soutenus depuis le début. Ad s-iniɣ un grand remerciement i Siham, notre coach, qui nous a permis de devenir meilleurs. Ad s-iniɣ un grand remerciement daɣen i l'association DJ Hatem, akked l'association Union Kabyle du Canada. Tanemmirt i Bexlouf, qui a été là quand même pour nous encourager. Tanemmirt pour les parents qui nous ont, ula d nutni, qui nous ont quand même beaucoup encouragés, malgré tout. Tanemmirt i toutes les Kabyles qui sont venues à la fête-nni, parce que c'était une belle expérience pour nous. Akked tura, je vais donner la parole pour la reine, la deuxième dauphine, pardon. Azul fell-awen. Donc, ad iniɣ merci à ma mère de m'avoir encouragée. Ad iniɣ saḥit d'avoir voté pour moi. Donc, je me suis classée deuxième dauphine. Félicitations à la reine Dihia. Félicitations aussi aux Miss qui sont participées à la deuxième édition de la Reine Kabyle 2020. Et merci à Sihem, notre coach, qui nous a été d'une grande aide pendant toute cette aventure. Puis DJ Hatem, qui était là pendant toutes les répétitions, aussi l'association Kabyle du Canada et l'édition Ténor. Azul fell-awen i tikkelt tis snat, bɣiɣ kan ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, ad iniɣ i les deux associations, imi tefkam deg-neɣ la confiance, nessaweḍ ad d-nessebgen ccbaḥa n tmeṭṭut taqbaylit, ama s tqendurt-ines, ama s l'élégance-ines, ama aṭas n leḥwayeǧ, aṭas les critères i yesɛa le concours de beauté. Azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ, bon, pour moi, je remercie plus les organisateurs. D ṣṣeḥ, c'est vraiment, c'est un grand pas i txedmem dagi au niveau du Canada pour, c'est-à-dire l'édition la Reine du Canada. Pour moi, de mon côté, meḥsub yelli, nettat elle voulait vraiment participer, u meḥsub ɛemmeɣ-as. Nettat déjà, c'est une occasion bac ad tissin taqbaylit. Bon, tessen déjà taqbaylit, mais en plus pour se noyer plus daxel le milieu. Bon, iban belli axaṭer d tiqbayliyin akk i yellan dagi, Leqbayel merra. Donc, pour moi aussi, ça me fait plaisir. Donc, nettat i yebɣan, ça me fait plaisir au contraire. Et voilà. Azul fell-awen, aql-aɣ dagi akked ticbiḥin i irebḥen timzizzelt-agi tis snat, la Reine Kabyle 2020, akked Mass Mexluf, la responsable de l'édition Earl Ténor, nekk s yisem aselway l'Union des Kabyles du Canada. Donc, ass-agi nemlal-d, d acu d aɣ-d-yessemlalen, akken xeddmen wiyaḍ, akken xeddment temzizzlin tiyaḍ, d nnuba-nneɣ ass-agi, ad nexdem am nekni am medden, lekwaɣeḍ, ad nestenyi lekwaɣeḍ, d lɛahd ay yilin gar-aneɣ, mačči d lexdeɛ ay yilin neɣ d ayen nniḍen, umeɛna lekwaɣeḍ-agi, c'est juste pour officialiser aujourd'hui, ass-agi, on va élire, nommer officiellement notre reine, notre première et deuxième dauphine, s lekwaɣeḍ, s yisem l'édition Ténor, akked l'association Union des Kabyles du Canada. Lkaɣeḍ-agi yenna-d belli tazwara yakk-lli, tucbiḥin-agi, baci ad xedment i teqbaylit, d aya i teqbaylit, mačči i tsertit, mačči i wayen nniḍen, ad xedment i teqbaylit. A wi yufan, tidukliwin i yellan dagi di Kanada, ad aɣ-d-ɛerḍet, ad ttruḥut à les événements i yellan dagi di Kanada, ad nruḥ, ad nɛawen les événements la Reine Kabyle ay organisé Mexluf di Marikan, di Fransa, ad ten-nɛawen, ad nuldi iberdan i tmura nniḍen daɣenni, ay ma neggra-d di tmurt taqbaylit, ncallah. Ur ttkettar ara fell-awen awal, donc ad sɛeddiɣ asawaḍ i Mass Mexluf, ad d-issefhem lekwaɣeḍ-agi. Donc, azul fell-awen, azul fell-akent, wid d tid i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-yesmeḥsisen, ad wen-d-iniɣ sslam Rebbi fell-awen anda ma tellam. Donc, akken i d-izwar gma-tneɣ Murad, inak tagi d lemɛahda. Lemɛahda, teẓram, nekkni s Leqbayel nettamen yis aṭas, aṭas, aṭas. Lemɛahda, win ad tt-ixedɛen, ad t-ixdeɛ Rebbi. Donc, lemɛahda-agi d lḥaǧa kan, d'abord, nekkni, fiḥel ma nestenya lemɛahda-agi, le contrat i nexdem, ama d les candidates, ama d imawlan les candidates, il s'appelle un contrat moral. Lemɛahda d'un principe, lemɛahda n ttrebga, lemɛahda n teqbaylit. Nutni d Leqbayel, nekkni d Leqbayel, iswi-nneɣ d acu-tt? D taqbaylit. Donc, ass-agi, ma yella Dihya telsa talaba n teqbaylit, telsa abernus n teqbaylit, ma tecceḍ, ad ɣ-tawi akk yid-s. Donc, nekkni, ass-agi, nexdem-d lemɛahda-agi, wakken ad nesseḥbiber ɣef teqbaylit, ɣef Yiqbayliyen. Lemɛahda-agi acu d-qqar? Nekkini, uqbel ad hedreɣ s yisem-is, ilaq ad tt-ciwreɣ. Nettat uqbel ad tehder s yisem la reine de la Kabylie, ilaq ad yi-d-tciwer. Ad fkeɣ awal akka i d-nniɣ neɣ asawaḍ i watmaten d tyessetmatin. Yemleḥ wawal i d-yenna Mass Beqdac Murad. Inak les associations ad ɣ-d-ttɛaraḍen et tout. Lameɛna ad fkeɣ diɣenni asawaḍ i watmaten, i tdukliyin, ad d-iniɣ belli tigi d tilmeẓyin. Ma ur tent-nɛawen ara nekkni, ulac win ad tent-iɛiwnen. Ad neṭṭef amedya di Dihya. Tusa-d c'est une étudiante ɣer tmurt taberranit. Donc acu s-ilaqen? Ilaq-as ad tečč, ilaq-as ad txelleṣ lwayi, ilaq-as ad d-taɣ llebsa. Donc les associations-agini, ma ɣ-d-ssiwlent, mačči kan akkagini, ilaq ad sent-nexdem au moins arraz akkagi swayes ara ɛawnent iman-nsent, un prix symbolique. Nenna-d, nezwar-d deg wawal d akken belli nxeddem idles, lameɛna idles mebla lǧib ur yelḥa ara. C'est l'occasion, d tagnit, wakken ad ninvesti ɣef la culture-nneɣ ay atmaten. Nekkni i ilaq ad ninvesti ɣef la culture-nneɣ, parce que ur nesɛi ara ddula ay yesseḥbibren ɣef yidles-nneɣ. Donc ay atmaten d tyessetmatin, oui, la reine, l'association Union des Kabyles du Canada, il est à votre disposition. Lameɛna, yenna-yas, nekk ad k-iniɣ sidi, kečč issin leqder-ik. Lameɛna, ilaq afus n lemɛawna, ilaq ad s-teṭṭfem afus i teḥdayin-agi d tilmeẓyin, swayes ad refdent iman-nsent, swayes ad s-tinit à la fin, nruḥ nparticipi di lkunkur-nni, wi nerbeḥ-d taqbaylit, nerbeḥ-d les contacts, et aussi diɣenni nerbeḥ-d ayen swayes nɛawen iman-nneɣ. Tagi d lemɛahda ay protégin la candidate, ay protégin nekkni, ay protégin taqbaylit. Wa nekkes lxuf i imawlan, nekkes lxuf i les candidates, ad s-nini wagini d win akk t-iprotégin, ass-agi nekkini, azekka nekkini, j'ai pas le droit d'utiliser l'image de Dihya di le clip. Parce que le clip, c'est quelque chose de commerce. Ur ilaq ara ad utiliser l'image-ines di lḥaǧa sewqeɣ nekkini, di lḥaǧa zzenzeɣ nekkini. Non, on travaille pour la culture, akken i d-izwar uselway n tdukli, l'Union des Kabyles du Canada. Donc, ad nɛeddi à l'action. Ahat ma sɛant awal ad t-id-inint, neɣ ma ulac ad s-t-iniɣ, yecqa-kent, ad kent-ssimseɣ ciṭuḥ n l'encre ɣef le contrat-agi. Ad nettkel ɣef Sidi Rebbi, u ad nefk lemɛahda, ad d-nini belli taqbaylit, taqbaylit, ɣer tḥamimt, wa nemḥami, wakken ad nerfed taqbaylit. Afus-iw deg ifassen-nwen akken ma tellam, wakken ad d-nini, ad nɛahed Leqbayel, ad d-nini, ncallah yis-wen, yid-wen, awer teɣli teqbaylit. Ma yella wanda necceḍ, ilaq a ɣ-id-huccem. Ma yella wanda necceḍ, ilaq a ɣ-id-inim, oh, asma, ad theddrem s yisem-nneɣ. Nettkel fell-awen, nettkel ɣef Rebbi, ad nstenyi les contrats-agi. Merci. Yetɛedda.